Bapak gua. Tapi hebat lo. Lah mukul di sini bibir udah jontor. Makanya. Bang, lu party ke Bama ngapain? Pe? Apaan? Emak gua ikut besan, dah. Emak gua ikut, gua ikut, ponakan gua ikut. Lah keluarga lo. Bapak gua doang kagak ikut. Lu mau piknik? Mari. Bukan mau piknik, nyari gua pada belum sarapan. Tukang makan Ayo, lo. lo. Jadi perasaan mau gua doang yang mau ada nih, bang mana ya? Nah, Apa? Mak lu diselipin kirain. Oh, iya. Lu orang mana? Lu ambil. Tuh. Ini dari sono, udah sono yuk. Dari sono. Yang ngambil siapa? Tenang aja. Bang Opan mau masuk. Mau masuk. Serius mau masuk. Tanggung jawab, amplopnya tambahin.